duŋda ril arït baai thɔ̈ŋ ŋu, mɛnhde duŋda ku thase, ye riäi ɣaac adït riäi yen athɔ̈ŋ yïn. Bï yɔ̈ɔ̈r bï raan laŋ wun duɔ̈t jɔl agut ba gääc aya biɔ̈ɔ̈k. Ku gɔl ë deŋ akɔ̈l paan akuël akuël ë nuɛɛr. Gɔl ë bäk ë lɛɛŋ nyan ayɛt ku dhiën adeer ayen wïc paan akɔ̈i akɔny leek. Kɔc ja kueen aa dhiën gɔi aya biɔ̈ɔ̈k Palual. Thɔn ë duŋda ril arït baai thɔ̈ŋ ŋu, mɛnh ë duŋda ka cït gam thar ë biɛt riäi thɔn cït adït. Panda biɛt, panda biɛt, rin kuan biɛt, ke nyar weŋ duk ë mat jäŋ, rin kuɔ, ai rin kuan ka weŋ, rin kuɔ. Duŋ ë mony kueer, duŋ ë deŋ ë Malual, kɔc baai gël, kɔc baai gël. Thɔn ë duk ë ka tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, kueer yen ë diɛŋ ë ke rëët abor. Kuny ë baai ë ka tɔ̈u wudun yen ë padiëëda. Wun na ŋaac ku duɔɔr thïn ku ba thɛl thïn. Duŋ dïït ë nyel bï kut. Thɔn ë duŋda ril arït baai thɔ̈ŋ ŋu, mɛnh ë duŋda ku thase, ye riäi ɣaac adït riäi yen athɔ̈ŋ yïn. Aya, wun ë cieŋ kuany ku yan ë jɔɔk ë be kaar, wun aa keek ku döör beek ë be kaar. Wun ë Majuŋ ë cɔl ë jak ku Makuën ë mac ë gut adöl ë be kaar. Mar Lual ë tuŋ diäk. Wun ë Manyel ë guɔ̈ŋ bäny akuɛɛn lɔ̈ɔ̈m ku Mayur Bol ë be kaar. Payuɛlda ye cɔl ë rin ke deŋ, duŋda ye cɔl ë deŋ ku deŋ, duŋ deŋ Malual aleer, duŋ deŋ awet kuaar, duŋ deŋ gel Malual. Panda biɛt, panda biɛt, rin kuan biɛt, ke nyar weŋ duk ë mat jäŋ, rin kuɔ, ai rin kuan ka weŋ, rin kuɔ. Duŋ ë mony kueer, duŋ ë deŋ ë Malual, kɔc baai gël, kɔc baai gël. Thɔn ë duk ë ka tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n, kueer yen ë diɛŋ ë ke rëët abor. Kuny ë baai ë ka tɔ̈u wudun yen ë padiëëda. Wun na ŋaac ku duɔɔr thïn ku ba thɛl thïn. Duŋ dïït ë nyel bï kut. Thɔn ë duŋda ril arït baai thɔ̈ŋ ŋu, mɛnh ë duŋda ku thase, ye riäi ɣaac adït riäi yen athɔ̈ŋ yïn. Ŋa thɔn ku läŋ ë deŋ ë Lual Anyaŋ, wun ë riɛm, ku pan ë buɔi gɔl ë Malual, ku wun ë göl kek ya thɔn, duk duŋ athɔn, ku duŋ ë deŋ ku padiëëda. Bï raan ke naŋ aliäp ë duŋ ŋic läi ku ka ŋic raan. Payuɛlda ka ye cɔl ë rin ke deŋ, duŋda ye cɔl ë deŋ ku deŋ, duŋ deŋ Malual aleer, duŋ deŋ awet kuaar, duŋ deŋ gel Malual. Payuɛlda ka ye cɔl ë rin ke deŋ, duŋda ye cɔl ë deŋ ku deŋ, duŋ deŋ Malual aleer, duŋ deŋ awet kuaar, duŋ deŋ gel Malual. Ye ya. Kɔc dït, ke kake Nhialic, cï man awën cï Bishop cïn bɛ̈n, Secretary General dïtda, Peter Garang Deng Adit, ku kɔc dït rɛ̈ɛ̈r, cï man General Dundït, ku wek wedhie, Ambassador Kuërdït, ku kɔc dït rɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Diäär dït ka Awulian ku shabab ku nyïïr ku kamaan kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th. Kënë miɛt ë piɔ̈u arëët. Ku acï piath kënë wɔ kamaan ke bɔ̈, buku bɛ̈n lead kënë families kuɔ. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ee kënë cït kënë Awulian ku ke këda wɔdhie. Yen ke ye cɔl miɛt piɔ̈u, awu ke ye cɔl ket bucket. Ke yen pan nɛn nhiaar ye kek tɔ̈u ke cï nïïm wut, ee kë cït kënë. Ëmɛn tɔ̈u ke ke yï col ë dääu, kënë atem aduldũ, ku pan nɛn kɔ̈k. Ke yen ke nhiaar, Acïn kën atek thok ye ke jam. Acïn din atek thok, anɔŋ din piɛth ca piŋ tënë wën ye lueel, an cie yök cök anai yic. Ee din piɛth arëtic. Panɛn, na kɔc cieŋ cï panɛn, wala na kɔc cieŋ cï abun, adekï paanda la tueŋ. Panɛn acï nïm wut, wään cɔl Dau Majöŋdït, ee raan ye wo rëër ëtök, ku ke raan ŋuan. Lakin acan ee panan, ee rɔt yök acïn nɔm wut. Ayen, ɛn cï piɔ̈u miɛt arëtic. An cï lɔ waar wën dhoode en, cɔl Dau. Tɛk däŋ alë ban bɛ lɔ miöc miäk ca wa, ca diɛt adhoor, cɔl Dau Majöŋdït. So, language, thoŋ ye panɛn yïn ye kek jam. Ee thoŋ piɔlic, ee raan ëbɛ̈n piŋ. Ɣɛn ëman ɣɛn diɛɛr të can din Kikuyu yök ke cï liɛp, panan Kikuyu ku yök ke diɛɛr. Ɛn mit piɔ̈u ku diɛɛr, kɔc ca ye piŋ. Keek aa kɔc ke dɔ̈ɔ̈r. Aa kɔc ke dɔ̈ɔ̈r, acan kë ye ke ket ëbɛ̈n, ee kë bï raan ëbɛ̈n ca mit piɔ̈u ye piŋ wala cï ye piŋ, ke kënë aye wo piɔ̈u miɛt. Ayen we Awulian, we lɛc keek, we cakë lec kënë manë. We lɛc keek ë käjuëc, ka lɛc ɛn ke week aŋic baai keek. Awulian ee jur piɛth. Ku ŋɛk akɔɔr bï cieŋ tëden thɛɛr, we Awulian, alë ba thɔn week, cieŋduɔn thɛɛr ë muɔ̈k thïn. Muɔ̈k thïn we piööc baai kë cakë nyic. Kë kɔc nuaan ëbɛ̈n, ee ya direction. Kë kɔc liääm nïm ëbɛ̈n ee cïn direction. We Awulian, we ye dhölda nyuɔɔth, muɔ̈k thïn. Awulian, anyic käjuëc. Ee guɔ̈p thiɛk kë riɔ̈k. Ee guɔ̈p pial arëtic, aa pial arëtic, dhaman nɔŋ kë loi, kë piɛth. Cï man ee kë wën tɔ̈u tënë. Acan kë riɔ̈k, acï ya kën adhɛ̈ŋ. Ɣɛn ɛn mit piɔ̈u arëtic. Acïn të ban miɛt piɔ̈u diɛ̈ luɛɛl thïn bï we ye nyic, lakin ɛn cï piɔ̈u miɛt. Yakë looi wälë, ku Nhialic dun abï tɔ̈ kenë week, ku këpiɛth abï dhiac ke bɔ̈ paan tënɔŋ week. Can këpiɛthdun yen ke bɛ̈n aa këde jäŋ. Ee kënë aya luel ku luɛl ɛn mit piɔ̈u arëët tënɔŋ week.